A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv deix gorngv taux siang-baengc nyei jauv orqc. Jiex daaih mbuo gorngv taux mbuo mienh buangh nyei baengc gunv zoux gunv camv, gunv zoux gunv henv. Ziex nyungc baengc dongh zinh ndaangc mbuo mv haiz jiex, ih zanc mbuo yaac haiz. Mbuo mv buatc jiex nyei mbuo yaac duqv buatc. Zinh ndaangc mbuo haiz gorngv daaih go nyei mv baac ih zanc mbuo buatc fatv nyei. Juangc laangz nyei mienh yaac buangh, mbuo ganh nyei hmuangv doic yaac buangh orqc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Mbuo Mienh gorngv 普通, 普通 se benx haaix jangx yiem mbu'ndongx orqc. Mv zeiz gorngv benx hepc nyei fai faix nyei fai yietc bung hnangv wuov nyungc wuov. Mbuo gorngv 普通 waac fai mienh hnoi-hnoi nyanc hnaangx se benx 普通 nyei sic. Mbuo Mienh yietc hnoi nyanc hnaangx buo donx se benx 普通 nyei sic nor, mbuo gorngv 普通. Janx-Kaeqv yaac heuc 普通. 普通 se benx ninh mbuo nyei haaix jangx mv zeiz gorngv lengc jeiv nyei fai maiv haiz jiex nyei jauv, mv baac se benx haaix dauh yaac hiuv duqv nyei orqc, benx 普通 nyei sic wuov nyungc wuov. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc aengx gorngv taux mv deix jauv-louc oc. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux siang-baengc benx da'nyeic wuov kang wuov oc. Ih zanc nyei baengc nzengc-nzengc camv, butv daaih haeqv mbuo ganh. Mbuo buatc mienh benx daaih mbuo yaac mv hiuv gorngv naaiv benx haaix nyungc baengc. Se gorngv loz-baengc mbuo hiuv duqv mi'aqv gorngv longc haaix nyungc ndie zorc, hnangv haaix nor jaiv, jaiv duqv ninh longx daaih. Mv baac siang-baengc mbuo mv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, weic zuqc mv gaengh buangh jiex, mv gaengh buatc jiex. Jiex daaih mbuo gorngv taux maaih hieh baengc cuotv daaih camv nyei, liuz ndie-sai yaac jaa zoux ninh mbuo nyei ndie camv jienv faaux, weic gaanv taux hingh, weic dangv taux hingh mbuo mienh nyei baengc. Ih jaax hnoi maaih ziex nyungc wuonh baengc gan mbiungc daaih, gan nziaaux daaih. Mbuo mienh haih jiex mingh jiex daaih, yiem mv norm deic-bung haih ndaix duqv taux wuov norm deic-bung, yiem mv bung gorqv haih mingh duqv taux wuov bung gorqv. Liuz zoux bun mbuo haih jiex doic nyei baengc yaac gunv zoux gunv camv. Nyungc baav baengc se benx mbuo maiv luonx horngc cuotv daaih nyei baengc, dongh wuov haih jiex mienh nyei wuov nyungc wuov. Ih hnoi mbuo gorngv taux nyei baengc se gorngv taux siang-baengc, dongh norm-norm laangz, norm-norm biauv, norm-norm mungv, norm-norm saengv zungv benx. Ziex norm guoqv yaac benx. Za'gengh benx camv haic. Mbuo hnamv daaih benx haaix nyungc baengc? Zeiz nyei, benx nanv gorngv waac ga'naaiv nyei baengc. Naaiv nyungc baengc se benx siang-baengc, dongh waac haih tengx mbuo mbienc nyei, bun mbuo haih caux mienh gorngv waac duqv nyei, haih mangc duqv buatc mienh nyei hmien nyei. Mienh haih ziux fangx-nangh bun mbuo buatc, haih bungx fangx-daic bun mbuo buatc. Mbuo oix siou nzung, siou fangx, siou waac, yaac siou duqv. Mbuo dorh mingh naaiv dorh mingh wuov, ninh haih mbuox dorngx mbuo gorngv oix zuqc mingh ndongc haaix go cingx daaih goiv jauv-njuotv, oix zuqc mingh ndongc haaix fatv mbuo cingx daaih mingh duqv taux. Ninh yaac haih mbuox mbuo gorngv, ih hnoi meih yangh jauv duqv mbu'ziex mbiec, meih cuotv qaqv mi'aqv fai ndongc haaix camv. Ninh yaac haih maaih ziangh hoc bun mbuo mangc gorngv, ih hnoi se haaix norm hnoi, haaix norm hnyangx, haaix norm ziangh hoc. Ninh yaac haih mbuox mbuo gorngv, mv dauh mienh kuv jaang lorz mbuo caux ninh gorngv waac, fai mv dauh mienh ih zanc ninh haiz hnangv haaix nor. Maaih ziex nyungc cuotv daaih bun mbuo haih buatc nyei. Longx jiex nyei jauv yaac yiem naaic gu'nyuoz gorngv waac ga'naaiv. Njaaux mbuo zouv lai-hnaangx, njaaux mbuo zoux gong, njaaux mbuo fioux dorngx, njaaux mbuo uix fu'jueiv, njaaux waac, yangh yinh waac, Janx-Kaeqv waac, ziex nyungc waac ninh mbuo maaih njaaux. Njaaux mbuo fiev, njaaux mbuo waac fangx, njaaux mbuo baaux nzung, njaaux mbuo caux mienh camv jiu doic hnangv haaix nor jiu, njaaux mbuo lorz muoz-doic cien-ceqv. Mingh haaix mbuo dorh daaih ziux fangx, aamx fangx, liouh jienv mangc. Yiem yietc laanh yietc norm deic-bung, mbuo yaac haih jiu tong doic, haih lorz duqv buatc doic weic naaiv norm ga'naaiv. Gorngv waac nyei ga'naaiv za'gengh mbienc. Ninh haih mbuox ziex nyungc mbuo nyei. Mbuo mv hiuv mbuo naaic ninh, mv joux waac hnangv haaix nor gorngv, mv norm dorngx hnangv haaix nor mingh, mv joux waac mv nqanx waac yiem haaix norm dorngx zorqv cuotv daaih, ninh haih mbuox mbuo nzengc. Maaih haaix nyungc ninh mbuox mbuo siepv jiex. Ih hnoi maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem haaix norm guoqv, haaix dauh mienh buangh haaix nyungc sic, hungh jaa hnangv haaix nor, baeqc fingx hnangv haaix nor. Wuov ndiev maaih borngz mbuo borngz nziaaux, maaih duih domh borqc, mbuo yaac duqv buatc. Haaix norm dorngx maaih douz buov biauv, mbuo yaac duqv buatc. Haaix norm dorngx maaih janx-zaqc bieqc mingh nimc ga'naaiv, mbuo yaac buatc. Haaix norm dorngx ninh mbuo dinh youh zaamc njiepc douz, mbuo yaac duqv buatc. Maaih ziex nyungc sic longx nyei yiem naaic gu'nyuoz. Longx nyei yaac yiem meih ganh ginv, waaic nyei yaac yiem meih ganh ginv. Waaic nyei yaac yiem naaic buangv nzengc, njaaux mbuo zoux zaqc, njaaux mbuo pienx mienh, njaaux mbuo nzaeng jaax, njaaux mbuo hienx auv hienx nqox, njaaux mbuo leih nqoi Tin-Hungh, njaaux mbuo maiv muangx zien leiz, njaaux mbuo zoux maiv baengh fim nyei jauv, njaaux mbuo hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih pienx duqv mienh camv. Waaic jiex yaac yiem naaic, longx jiex yaac yiem naaic. Meih nanv jienv norm ga'naaiv, meih haih dorh daaih tengx meih zoux deix haaix nyungc nyei fai? Dongh naaiv deix ga'naaiv, dongh wuov haih daaih hoic mbuo nyei maengc. Ninh haih daaih caeqv mbuo i hmuangv, haih caeqv mbuo caux fu'jueiv. Domh mienh caux fu'jueiv maiv jiu tong doic laaix gorngv waac ga'naaiv. I hmuangv laaix coqv gorx gorngv waac ga'naaiv, maiv maaih ziangh hoc gorngv waac. Maiv ziangh hoc juangc jienv dieh nyanc hnaangx. Maiv ziangh hoc juangc jauv jiex naaiv jiex wuov. Maiv ziangh hoc mangc hmien. Laaix naaiv norm ga'naaiv a'nziaauc doic juangc jienv dorngx yiem, mv baac gorqv-mienh ndoqv jienv coqv gorqv-mienh nyei ga'naaiv. Mv maaih haaix dauh caux hmien, caux mienh gorngv waac. Laaix dongh norm ga'naaiv zoux bun fu'jueiv maiv haih hnyouv doqc sou, zoux bun domh mienh maiv haih hnyouv zoux gong, zoux bun i hmuangv mienh maiv haih hnyouv maaih noic gorngv waac. Naaiv se benx yietc nyungc siang-baengc dongh wuov daaih taux mbuo baamh mienh. Mbuo dauh dauh mienh ziouc nanv jienv norm ga'naaiv, guv jienv norm ga'naaiv ban, guv jienv norm ga'naaiv siouv. Ziex nyungc ga'naaiv mbuo bungx lorz nzengc weic mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv. Mienh muoz-doic aac, meih ganh samx mangc gaax, meih nyei biauv maaih haaix dauh mv maaih fai? Dauh dauh mienh zungv maaih nanv jienv zeiz nyei saah? Meih ganh yaac maaih. Meih m'jangc dorn yaac maaih. Meih m'sieqv dorn yaac maaih. Meih nyei fu'jueiv mbu'ziex laanh, laanh laanh zungv maaih nanv jienv. Haaix dauh yaac biaux ndutv oix zuqc nanv norm ga'naaiv. Se gorngv maiv maaih norm ga'naaiv, mbuo maiv haih caux mienh jiu tong. Mbuo yaac maiv haih mingh lorz mienh, mienh yaac maiv haih daaih lorz mbuo. Fai mingh, mbuo yaac lorz mv buatc mienh, fai mienh mv zuov mbuo, weic zuqc mbuo maiv haih tong fienx mbuox mienh. Naaiv nyungc siang-baengc gamh nziex nyei se gorngv mbuo maiv haih gunv duqv mbuo ganh. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo Iu-Mienh ih zanc yiem zanc, maiv gunv haaix ndau, haaix norm deic-bung yaac maiv zeiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux siang-baengc. Mbuo longc jienv gorngv waac nyei ga'naaiv haih zoux bun mbuo nuqv zuqc la'kuqv mv mangc ziangh hoc. Zoux gong mbuo yaac mv nangc maaih hinh hnyouv, ndongc haaix mbuo yaac oix nanv dangh norm ga'naaiv. Yangh jauv maaih deix yangh jienv jauv mingh, mv baac mv mangc jauv, kungx mangc gorngv waac ga'naaiv hnangv. Haih mingh ndortv kuotv, haih mingh zong zuqc njongh, haih mingh zong zuqc laatc. Maaih deix nyanc hnaangx, maaih jienv buoz nanv jienv mangc jienv nyanc hnaangx, la'guaih tiu la'guaih dapv. Maaih deix zouv jienv lai-hnaangx, yaac mv mangc jienv zouv, mangc jienv norm ga'naaiv zoux, la'guaih zoux, guangc deix nyanc deix, kung nyei kung. Laaix mbuo nanv norm ga'naaiv, zoux bun mbuo caux mbuo nyei doic mv maaih gorngv waac jiu tong. Mbuo nyei fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mv gaengh hiuv duqv mbuo haiz lueic maiv oix caux ninh nziaauc, oix zoux mbuo nyei gong, mbuo zorqv ga'naaiv cunv bun jienv ninh, sueih binc ninh yiem wuov nuqv aqv, njaaux ninh nuqv, njaaux ninh mangc. Da'faanh haaix zanc gu'nguaaz nyiemv mbuo noic mv duqv guai, mbuo zorqv gorngv waac ga'naaiv bun jienv ninh, bun ninh ganh yiem wuov hoqc nuqv, hoqc waan, hoqc pan. Coqv-coqv douc fu'jueiv maaih in daaih, mv zuqc mbuo mv bun ninh mangc, yaac mv duqv aqv, oix zuqc mangc. Maaih deix laaix mbuo coqv naaiv deix ga'naaiv leih auv leih nqox, zuov wuov guangc mi'aqv. Weic zuqc mbuo coqv naaic gu'nyuoz, mbuo mangc naaic gu'nyuoz maaih mienh haih daaih caux mbuo gorngv waac, maaih mienh haih daaih daux mbuo, maaih mienh oix longc mbuo. Mbuo mangc mingh mangc daaih mbuo yaac maaih hnyouv oix zoux mv zingx nyei sic. Mbuo ziouc la'guaih caux mienh gorngv waac a'nziaauc. Gorngv mingh gorngv daaih, gorngv douc bieqc hnyouv doic, mbuo ziouc za'gengh haih zoux dorngc sic. Ziex nyungc waac, ih zanc fu'jueiv yiem gu'nguaaic qongx nziaauc, domh mienh yiem ga'ndiev qongx nziaauc, taux ziangh hoc nyanc hnaangx mbuo mv zuqc mingh nauc, mbuo mborqv fienx gorngv waac mbuox ninh mbuo daaih nyanc hnaangx aqv, ninh mbuo ziouc daaih aqv. Mbuo nyei ih jaax lungh ndiev mbuo mv zeiz gorngv daan butv deix baengc. Mbuo aengx butv ndau waac, maiv hiuv duqv kouv, maiv hiuv duqv nzauh, mv hiuv duqv ga'naaiv jaaix, mv hiuv duqv fiqv ga'naaiv nyei lungh ndiev, mbuo butv naaiv nyungc baengc. Mbuo butv oix cuotv guoqv mingh zoux gong nyei baengc. Buatc mienh lui-lui nyei cuotv guoqv mingh zoux gong, mbuo yaac hnyouv mv henh, mbuo yaac yiem mv orn, mbuo yaac oix zuqc ndongc haaix yaac zoux taux duqv mingh. Naaiv yaac benx nyungc baengc. Se gorngv ziangh laangz mienh mingh nzengc, mbuo yiem mbuo yaac yiem mv jienv, zeiz nyei saah? Norm baav laangz za'gengh cuotv guoqv maaic gong nzengc, mv maaih haaix dauh yiem biauv, zengc deix baav mienh gox mienh caux fu'jueiv faix nyei wuov deix hnangv. Maaih deix butv oix gomv biauv-faang nyei baengc. Mienh haaix dauh gomv siang-biauv nzengc, mbuo yaac oix zuqc gomv, longc qaqv nyei lorz, gaav nyei gaav, zoux haaix nyungc saeng-eix bun ninh duqv daaih yaac duqv nyei, da'faanh haih gomv duqv siang-biauv nzueic, gomv biauv-faang bun ninh yaauc. Butv aengx butv haaix nyungc baengc? Mbuo aengx butv maaiz cie nyei baengc. Maaiz cie nyei baengc se haaix dauh maaih cie koi, maaih cie niouv, mbuo yaac oix zuqc lorz daaih koi, oix zuqc lorz daaih niouv. Maaih nyaanh maiv nyaanh yaac oix zuqc gaav zaeqv, gaav zaeqv gaav zaangx yaac oix zuqc gaav, weic zuqc oix zuqc lorz norm cie daaih puix deix deic-bung mienh. Naaiv se benx yietc nyungc baengc. Se gorngv mbuo maiv zoux, mbuo haiz mv hnangv mienh, ziouc haih doix mv njiec mienh camv, maaiz cie nyei baengc. Aengx butv taux maaiz biauv nyei baengc. Ih jaax hnoi, lunx deix naaiv baan mienh ninh mbuo njiec mungv mingh zoux gong, haaix dauh yaac maaiz janx nyei biauv. Maaiz daaih sueih jienv bun 20-30 hnyangx, mbuo yaac laengz bun. Maaih deix mbuo bun daaih maaiz ziangx zungv duqv yiem. Maaih deix mbuo bun douc, ba'gaang ba'gaaix zungv maiv ziangx, ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei, mv maaih gong zoux, mv maaih zinh nyaanh, yaac maiv haih bun janx. Biauv mbuo yaac mv duqv, nyaanh mbuo yaac ndortv camv nyei. Naaiv yaac benx yietc nyungc baengc, mienh camv zoux mbuo yaac oix gan jienv zoux, maaiz biauv nyei baengc. Maaih nyungc mbuo maaiz beu maengc nyei baengc. Beu maengc se ih jaax hnoi maaih deix beu cie, cie zong, cie mbienv, ninh mbuo maaih nyungc gong. Mbuo maaiz yietc hnyangx dorh se ndortv zuqc mbu'ziex waac naaiv, mbuo ziouc maaiz. Beu ndau wuov mbuo butv baengc caqv-bouc jiuv mun nyei wuov nyungc baengc. Haaix dauh yaac oix maaih, mv maaih naaiv nor mbuo ziouc haiz mv maaih wuonv nyei dorngx. Caqv-bouc guangc maengc fai maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Maaih deix hmuangv doic, maaih deix dorn-diex doic, sieqv-maac doic, laaix naaiv nyungc beu maengc nyei nyaanh, ziouc haih zorqv mbuo ganh nyei hmuangv doic nyei maengc. Maaih deix i hmuangv hiuv duqv gorngv maaih dauh zoux naaiv nyungc sou, ninh mbuo oix longc naaiv nyungc nyaanh, ninh mbuo ziouc daav za'eix zorqv ninh mbuo nyei cai-doix nyei maengc mingh. Liuz naaiv deix nyaanh ziouc guei mbuo ganh yaac maaih nyei. Fu'jueiv zorqv domh mienh nyei maengc, domh mienh zorqv fu'jueiv nyei maengc. Mbuo butv nyanc ga'naaiv kuv, nyanc ga'naaiv camv nyei baengc. Zinh ndaangc mbuo maaih hnaangx maaih deix lai, domh mienh haaix zanc mbuox mbuo, lai maaih mueiz nyei, orv kuv nyei, nyanc hnaangx nyei ziangh hoc heuc mbuo nyanc yietc aax lai, nyanc i buo aax hnaangx. Mv dungx la'guaih zoux guangc, oix zuqc hnangv nor zanv jienv nyanc. Mbuo ih jaax nyei mienh mbuo hnangv deix nor, nyanc yietc aax hnaangx, nyanc biei biaa aax lai. Maaih deix nyanc ndaamv-yienh ndoqv, maaih deix nyanc lomh wuov jiex jaux, maaih deix nyanc lomh wuov jauv-mangh nyei hnaangx. Mv baac lai mbuo ndamv daaih yietc nzormc yietc bienh, ziangh yienv nyei mbuo nyanc a'nziaauc. Butv nyanc lai hnaangx kuv. Loz-hnoi mbuo kuv deix mv kuv deix daaih la'guaih nyanc dangh ziangx mi'aqv, beuv mi'aqv. Ih jaax nyei mienh maaih nyanc maiv gaux oix zuqc maaih kuv, maaih kuv maiv gaux oix zuqc maaih camv. Naaiv se mbuo butv nyei baengc. Benx yietc nyungc haaix dauh yaac hnangv nor zoux. Mbuo aengx butv maaiz lui-houx nyei baengc. Zinh ndaangc yie haaix zanc gorngv oc, loz deix wuov baan mienh da'faanh mbuo maaih yiemc, i yiemc mbuo haih gaux aqv, maaih daaih wuov yienc, maaih daaih wuov nzox. Ih jaax mienh zuqv daaih yietc i norm leiz-baaix ziepc lengh hnoi, ndaam hlaax nyieqc nzox nzunc yaac mv benx haaix nyungc, weic zuqc lui-houx buangv nzengc biauv. Haaix ndau yaac maaih, haaix ndau yaac dapv buangv nzengc, haaix ndau yaac kuaix buangv nzengc, kungx lui-houx hnangv. Siou gorngv zuqc siangx la'kuqv nyei gorngv mbuo maaih naaiv deix lui-houx. Lui-houx mbuo yaac jienh maaiz, mbuoqc doic mbuo yaac jienh maaiz, heh lorh haaix mbuo yaac jienh maaiz. M'sieqv dorn nor, gauh yietc fatv maaih dorngx longc nyaanh camv. Mba'biei yaac qiemx zuqc nyaanh, m'normh yaac qiemx zuqc nyaanh. Hmien, mungh maih, zingh biei, mba'zorng, nyaah, qiemx zuqc nyaanh. Mbuo buoz-ndoqv, buoz-ndoqv nquaix, zaux ndoqv nquaix yaac qiemx zuqc nyaanh. Mv deix yietc zungv mbuo nyei sin zaangc nyei ga'naaiv yaac haih nyanc nyaanh. Naaiv benx siang-baengc, haaix dauh yaac hnangv nor zoux. Zinh ndaangc mbuo zorqv nzuqc daaih fietv fietv, guai guai liuz duqv. Ih jaax hnoi mbuo mingh wuov poux bun janx tengx mbuo japv buoz-ndoqv nquaix, cingv janx tengx mbuo japv, tengx mbuo nzaatv, cingv janx tengx mbuo nzox m'nqorngv, muix m'nqorngv, cingv janx tengx mbuo waac hmien, zoux mba'zorng, zoux nzuqc baengx, zoux m'zing, nyungc-nyungc zungv hnangv nor zoux nzengc. Haaix dauh yaac hnangv nor zoux. Ging-Sou hnangv daaih nor gorngv, Ging-Sou gorngv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo zoux. Mv baac mbuo ganh oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv, duqv siang-nyungc zeiv. Mienh camv zoux nyei mv baac se gorngv maiv zeiz zoux liuz Ziouv duqv njang-laangc, maiv zeiz zoux liuz aengx gauh yaauc. Nzunc baav mbuo zinh nyaanh mbuo zungv maaih gaux, mv baac laaix mienh camv zoux, mbuo yaac gan jienv zoux. Gorngv waac nyei ga'naaiv hoic mbuo, njien-youh baengh orn nyei jauv hoic mbuo. Zoux gau taux zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, gorngv waac ga'naaiv mbuo yaac mv guon qiex yaac mv guon ninh ganh. Ndaamv-jauv ndaamv-jung, aav dangh haiz wuov dauh nyei mbui, aav dangh haiz wuov dauh nyei mbui, ziouc oix zuqc jiez sin mingh gorngv waac. Haaix dauh mborqv daaih, haaix dauh heuc daaih, mbuo yaac zuqc jiez sin mingh lorz. Naaiv bun cing gorngv mbuo butv naaiv nyungc baengc hniev haic. Mbuo juqv hnoi naaic mbuo ziangh hnoi ziangh muonz mv guon. Leiz-baaix hnoi taux zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, i norm ziangh hoc gu'nyuoz mbuo yaac maiv guon. Se gorngv mv zeiz mienh maengc sic meih mbuo guon jienv maah! Se gorngv za'gengh mienh maengc sic maaih mienh oix zuqc guangc maengc, norm hoc ninh mbuox meih, meih yaac mv haih liemh zeih mingh tengx haaix nyungc lorqc. Oix zuqc zuov dangh, bun janx zoux dangh ninh mbuo nyei sou, tiux dangh ninh mbuo nyei jauv. Mbuo nqa'haav taux dangh yaac mv benx haaix nyungc. Se gorngv za'gengh maaih mienh dangx qiex norm ziangh hoc, mbuo yaac zuqc zuov zoux dangh leiz-baaix ziangx mbuo daaih manc-manc mingh. Hnangv naaic nor, meih mbuo butv naaiv nyungc siang-baengc ndongc haaix hniev yie maiv hiuv. Maaih deix buoz njormh yaac hietv jienv nzuonx dauh ndiev mv bungx daic, an jienv wuov. Mingh haaix yaac nanv jienv mingh, mingh haaix yaac nanv jienv mingh. Se gorngv mbuo hluo Ging-Sou ndongc mbuo nanv gorngv waac ga'naaiv, za'gengh longx haic orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem, bun meih mbuo butv nyei baengc duqv nangc hniev jiex ndaangc, bun meih mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo maiv haih zuotc nzengc mienh camv. Mbuo ganh oix zuqc benx siang-nyungc zeiv bun mienh zuotc mbuo orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Diex hnoi mingh buangh jiex. 不要想我，不要想我，离开你无限痛苦向谁说？你知道我心难过，心难过，好像钢刀割。你若是想念，就请你就不该抛弃我，抛弃我。你明知道，我若是失去了你，我就不能活。你狠心抛弃了我，却又想我。不要找我，不要找我，离开你绝对不是我的错。明知道你需要我，需要我，却又抛弃我。你若是稍有良心，你就不该抛弃我，抛弃我。你明知道，你若是没有了我，哪里还能够活？你一样抛弃了我，又来找我。 Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.